ABS video gimak. Yan yung bagong building na kakatapos lang dito sa aming lugar. Ang bilis niya natapos guys, mga siguro 4 na buwan lang. And then tapos agad. Oh. Sobrang bilis maggawa dito ng mga buildings. Galing kami na walking. Sobrang lamig sa amin kay -1 ang aming weather today, -1 at super foggy. Pauwi na kami ng bahay. Ayan si Mayor Pinoy. Diyan ko gustong magtrabaho company kasi ang lapit lang sa amin. Yan na Torres. Yan na Torres, hulid Yan ay camera mga camera. Naka-monitor ang camera. Field ni siya sa una, ingon ani nya gihimo nilang Omexon. Chidang. Ang aming lugar ay puro foggy. Mo ni siya itsura sa mga trees pag December na. Oh, kalbo. Very kalbo. Murag ulo ni banana, kalbo. Sinaw way buhok. Uda so. Shots Yes, team. Dong, kasabot ka sa kong giingon dong. Wa. Tanaw ba? Hoy. Tanaw na ako ba? Dong. Wa dong. Dong, iyo ko sumbagon dong. Sumbagon ko ni ma. Ha? No. Ah, yeah. Ha? Muna ni hitsura pag December. Mga tree, mga kalansay ang mga trees, kalansay na lang. Wa na'y mga dahong nabilin. Nahurot nagkalaglag kay tugniw. Wa na makita ang mga balay sa paligid kay gitabunan na sa kabaga sa foggy gigi. Gitabunan na sa foggy ang paligid na mo. Wa na para nang ka foggy sos. Yes team. Yes team. Gahong usa ka gloves akong gihawiran kay dili ko ka video kung naay gloves akong kamot. Video ta. Dili na ako madala tong akong selfie stick kay dili siya maulian kay og imo siyang akong gipalitan og kanang Chanel kanang saratoy kanang paklibi pakapit. Dili na siya maayo kay na siya sa corner magluhog-luhag inig ko anon, so wala na, need new selfie stick. Naglutoy na si Shudura. Upa. Ang upa dire guys is lolo. Babis upa.
Oma. Das ist Oma. Das ist mir egal. Oma. Bin ich Oma? Bin ich Oma bin? Weil ich bin noch jung. Da? Oder so? Oder so? Ja, das weiß man nicht. Ha? Deine Tochter, Gibek is makiputa. Kinder bekommt, dann bist du Oma. Das ist mir egal. Ich bin nicht gute Oma, Schatze, ich weiß. Ich bin nicht eine gute Oma. Weil ich kann nicht Stress tragen. Verstehst du? Ich kann nicht Stress tragen. Verstehst du? Ja, stimmt. Pero ang amo talagang paligid. Sobra naman ng niblis. Uy, kanibe foggy ba? Foggy. Dong, huwata ko dong. Na ilang giputol oh. Was mein Handy sagt. Ja. Ich glaube nicht, dass das Warum glaubst du nicht meine Handy? Das ist gleich mit dein Handy. doch gar nicht, dass das am Frieren ist. Aber steht da in meine Handy das Ja, das können wir, -1. können wir uns schon am Auto sehen. Ja. Da ist nicht gefroren. Am Frieren. Look around us. But in summer, it's really beautiful. In our town, it's really beautiful because nature is everywhere. But in winter, this is how it looks like when winter. Just like a ghost town, walang namudyo. But many people inside their houses. Nor is untiyo Bersin Blode Menschen Warum? weil wir spazieren gehen mit diesem schlechte Wetter. Nein, wir sind nicht blöd, die anderen sind blöd. Die sitzen nämlich alle zu Hause Lululu. im Fernseher und Das werden ist- dick und fett und Ja. krank. Du bist krank. Nur. Und wir nicht. Ja. Gut. So. Wir sind nicht blöd, die anderen sind alle doof. You shut up, Tio. Das was sie mussten. Das was sie wollen. Weil Wir machen, aber Weil das heißt kalt. ja nicht, dass die, kalt spazieren und guck mal, sehr foggy, sehr neblig. die sind doch genug. Vielleicht niemand kann es uns sehen und dann sie machen uns Peng Warum? und dann Wer soll uns denn nicht sehen? ist ein Verlitz. Du kannst ja bis da hinten gucken. Oh ja, Und fast bis Süden gucken. oh ja, salah to karutate. Si kaduduste. Ya, tisa kaladu. Wah. Wenn hier kein Fahrradweg wäre, und Ah. da laufen, Ja, dann wäre das gefährlich. ja. Aber da hier ein Fußgänger- und Fahrradweg Bleib ist, da, bleib da, bleib da, bleib da, Warum? weil es makiputo da die Straße. warum, das ist doch nicht schön da, oder? Ja, die tree. Aha, das ist- Ja. Weil es maki das in frame. Ja, eine gute Idee, ja? Das ist eine gute Idee. Udah. Eine gute Idee. Ha? Manilang bus station dingari guys. Muhunong og mo pick up ag mga buses diha. Na anyway, isa lang yung bus mo agi diha. Mao na ang iyang ruta.
imong lugar o walay jeep na. Kadalasan mga car. Kennst du ihm? Schatzi. Schatzi. Kennst du ihm? Was? Kennst du ihm? Nee, das kannst du nicht erkennen. Also, Ah, ich tue schon Isagtag. den Tag, das hätte ich noch gehört. Das ist sterben, wenn jemand. Oder einer, der bei Luven wohnt. Kann ja auch. Poland. Ja. Polander. Polander. When you look in your eyes, I'll go crazy. What ako dong? What ako? Binisag huwat ako. Das bedeutet Bartimir. Undan domos stop, ya? Wie heißt das? Huwat ako. Huataco. Binisag huwat ako dong. Huataco dong. Ja, das bedeutet Bartimir. Hanis vergessen das Wort, ha? Huwat ako. Ha? Ja, ne? Und wenn ich sage Dong, das bedeutet, Dong ist so wie gleich so wie Schatzi. What ako Dong? Warte mir Schatzi. Verstehst du? Ja. Denken das Borter, ha? Ja. Und so du weißt. Ako ray walker nga sige video. Ako gitudloan akong ba nagbisaya ba? Nung ko sa akong ba na maingon ganing kog huwat ako dong hunong kay buti pasabot ana. Huwat ako. Ako siyang gitudloan. Kamaon na ni siya gamay Bisaya. Anong salamat. Kaning lubot na kamaon na siya. Na bahog utot. Schafe gibt es auf den Philippinen. Kain. Ja, ein bisschen warm. RKB Arla. Ja, nicht drin. Guys, arang daghanag langgam guys. Mga langgam oh. Kuan man ni sa ila diri fugil. Ang tawag ani diri sa mga langgam ay huwat ako dong. Fugil. Oh, hunong na siya, kasabot na siya. Oh. Fugil. Hala, arang daghanan nila. Oh, iyahay ra na sila panungtong. Bisag wala na dahon. Hala, kadaghan. Hey, Pugel! Ha? Du störst die, die wollen schlafen gehen. Oh, baro may story. Ja, siehst du doch. Ah, Die wollen schlafen, si Bulan fligin. die wollen schlafen da jetzt. Ingog akong bana, ako daw silang giistorbo. Matuog daw kuno ang mga langgam, ako daw giistorbo. They wanted to go sleep. Sleep. Woo. What do you think? The bird never sleep? Or what? Yeah, they never sleep. Crazy. They are not human. They are only living things. Second of the human. Wahahaha. So this way is Steinbergen 9. Steinbergen 9. Ang kami ay Steinbergen 1. And that is the kaki from pigs. In short, piggery.
That is that, oh, round, no? Round. Normally, ang mga may-ari ng mga yan, mga ganyan dito ay mga mapipira. Kilala namin yan dyan. Yung mga Trinity yung mga dito mga lagyo ng mga kapitbahay, pero kapitbahay pa din. Labad. Yan. Mga landowner. Yan yung bahay nila, oh. Very big. Punta na kami dyan 3 times. Yan. Sige dong, huwata ko dong. Sayaw ba dong? Sayaw. Sayaw. Ow! Akong bana kay ako running. Pinangga mo sa akong bana. Ako ra pud lagi. Ha? Weißt du eigentlich, was das heißt? Bas. Da. Ja, stop. Nee. Was bedeutet? Was steht denn da drunter? Ah? Was steht denn da? Ja, start 70, speed. Ja, da unten, was steht da? 70. So, das Overflutung Gefahr. Das bedeutet, es Risiko von wie heißt das auf Deutsch? Überholen. Überholen. Nein, Überflutungsgefahr Was heißt bedeutet Flutung? Überflutungsgefahr. Das heißt, weil da schon mal Wasser auf der Straße läuft. Ah, deswegen, das ist das ein Paksch. Ja. Und das Kreuz mit diesem, 970. nee, das Kreuz da drüber, Ja. das ist ein Warnschild. Das warnt dich. Warnung. Warnung. Und Okay. da steht, warum das warnt. Ja, weil das Überflutungsgefahr. Und 70 musst du fahren, weil das... Überflutungsgefahr. Genau. Ja, ich verstehe jetzt. Gituduan ko sa kung ba na nga sign kay next year mag driving school na po ako. So mao din ay sign nga ria sa unsa to katong ingon ana. It's a warning na maghinay-hinay ka o 70 lang ang speed kay katong overflowtong kanang naay water ang kalsada. Wala to sign ingon siya. Hay nako, ang dami ko pang pwedeng malaman, ay marami pa akong mga kailangang malaman about driving. Kay mag-drive na ako. Mag-drive na lang ako pohon mamasyal. Hala uy. Ara naman yung ngit-ngit ang kalibutan na buang na. Schatzi, warum so ihr dunkel jetzt? Ja, wir haben gleich 5 Uhr, oder nicht? Ja, trotzdem. Hala, ara naman yung kangit-ngit ng among Bei so kalibutan. einem Wetter sowieso. Ang kalibutan. Uy, Yastin.